Sari kaham ani Tripura dofa Tripura sarnam ajan tahte buktonam ang no sopai kya hasingo cha tukui nakam ang no hemono ani ano amjagi nai tonai ro ang mun ni kya ai no sopai tukui nakam irok suka ang ai au ko kya sopai kya no lukna Kata orang yang nong tabo, mai mun sama kya itu, kau sih bara. Ini tu, kami perlu kana, ay, di kotor. Ingkay nong nuk na, abad, orkestra lama hinja ko, lama kay, konser thango, lama tingno, konser. Kay, kana nuk na, abang kay, bara nuk lugal, lama hinja ko, mai mun sama kya. Mai rasa nak yang mana bari roh. Okay. Okay. Hai nó tập mình đấy. Và hal tam bài sẽ mai mùng hành thang. Nuôi gà bao lộc hành thang. Tôi nó hành thang. Mai bisa kumukun nó kumukun ha. Kumukun kisah kisah ini. Mungkin kalayo kisah korok. Mungkin rock. Kayak kelam atau enggak? Gimana? Wah, saya. Kayak nonuk na rabat bagan, mau masing. Kayak nonuk kok saja kesana masuk. Yang buat video rock sana nanya, videonya. Education kere, buat video rock sana coknya nanya. Non, langsung mana pura kami anak ada yang anak kan, on bagai. Kono bari wadal sok hai to kha doni ba kha sama pa hai sailia del sa to kana to orang ni oni spray no jing aroma sakha yang dapat saya contohkan coba misalnya trong máy nó còn một số ấy tahun bonon sila kono para rokok belai trong thoko okay kol khai pyokhani aisa kol marong ranai maka dia belum selain orang baik. Malah lain di nok sungai, mungkin nak berkawa, tong mah nangai, nak mah nangai, ni kan masuk dalam panjang mah dari gaya pun panjang mah macam dek macam berinas beri ni jadi bihik sana panjang mau beri, apa sih ni panjang mau beri, dat kubi, apa ni, ni koroksa selalu panjang beri jauh mana tu, hamzak mana itu, gay, apa sih? Hamzang mah bag mana jauh hamzang mana selain jago kamu nonton anak putus sambil hatong yang nonton nak karo yang mana kasih kaca sini radar kol kasih sekarang ini belum ada kami belai ke penang selo juga belai khas rangom korak naik nanti mau makai disawai kalau mau sungguh ani hamzak mana mau hai kaisang korok baik ani kok share gimana nih bisa boleh kirim teman apa nih wan suk mana nggak benar abrang kaitor semua duit tunggu jani ya just tak ke ambai oke untuk kena awar kotor mah mai dong tunggu sih
I kobokai mumasing bari chini bubar kisa kisa rotom dongha ang naman chao masing phaki to no tongthongma kaham phayo kaisa te kaisa malai ma din phai tongthongma din phai ma hai mumasing rok bo pantui brok lai phainai mumasing bar bar tongha aundro rok chai mano belai khe masing jora kai jotoni langma ono dukho kosto tongo masing jora bo rang puisa krui tongo kosto tongo belai tong haipano masing jora nok bar tui bakran lama rok kaham ngo bunang masing thainai tongha ge ate mai rok monjao no ge samne jora bo antini kok kesana masuk makai namu hai kok kesana masuk hawono hamjak mana jotoni kotor masuk saro kabang ma film rok tongo piar jindai rok ni hamjak mana langma elamba kethara bo sawo khorokcha sakno hamjak tui buino bo hamjak di khorokcha jai khorokcha na hamjak di hamjak nai borok bo khabo logo bo buino bo soya bo hamya na bo tong tok jaya abono hamjak mani amon bagi Jisu Kristo mo sangsaro hao phaimani sukna hani botam bagi phai bo phaimani abono karon bo sungna se ka hamjaka ba magi sangsaro phagya kai chara se hamjang ba bin chonder sadon hoka o johon tini solobo jotono saimon oba abo saimon hin saima ko gya ai chai to hana ga de gomono sanjaka hamjang ma boroni tongni hamjang ma bag di bas bang nai kundino komiya angabon sanayo hamjang ma bag khangai bangu kundino komiya bagi hamjang mano kebut khidi hamjang mani tab kek ta kebeng di bama dofano hamjang mano bama jaitino hamjang mano bama sajagini kinu jotono jeng thei kaisa bini bo kasak ani bo kasak haibano boi hamya samudra bo hamya mannai haibano hamya biya golta suldi ningmono nakardi ningmono lama phunu di kaham lama bo thangya ka bo bini bepa do bono wai sala phungna nangan abono ni theinango borok ni ase family nono ishor de tak naisa kai to nono sanamani abono nono asamnung tangan angnai on bage sini samung abono jeng kaisa te kaisa hamjang mano hamjang mano mosung sani jotoni koto borok kaisa kaisa nijini bokhani borok na hamjang mani langma choi thangmon no borok no jaga bos bini hamjang mano mai bokuno rangrin bagi thaya hamjang mang ha belai koto sanja gaham norok te kaisa khaisa te kaisa na kaladi sagno hamjakti bunyabo hamjakti hamjang mang ha koto hamjang mano mosung sani langma gabon bagai sarik kaham norok ana hamjang ma sapori tambai norok ang joyaksa norok bagai omai sam bolorok khai tongnai norok tebo subadi ngai je norok ang kogriwo norok jotto mansang norok ni damna share khaine ani bokhani ko tai norok bagai bo message kaham kaham to bunai lama kaham kaham jani tamna manmani ang no sanai tai amaken joyasa no ni bokhana tongthori manna bagai ang sai tongnai sanja kaham sarik kaham hambai norok jottono kaitor hamjangma tei khairokma nakarma subathung hamari kuplungni tongthong sanja kaham god bless jottono kaham tongdi haino hai bye tata.